Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere beraber uzun zamanım yoktu arkadaşlar. Gerçekten bir demiş hadi. Şimdi de yazsınlar, muhteşem Wagyu Kral geri döndü. Evet arkadaşlar, sizlere beraber arkadaşlar bugünkü videomda arkadaşlar ilk el doğada havuzlu ev yapmak arkadaşlar. Paul 1'i izliyoruz arkadaşlar. İlk doğada havuzlu ev yapmak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuza geçmeden önce arkadaşlar çekiyorum konuşma. Ya arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar bunu izliyoruz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce eğer bu videoyu arkadaşlar tamına arkadaşlar bak bu videoya arkadaşlar tamına arkadaşlar 24 saatte arkadaşlar 5000 like gelirse arkadaşlar eğlence videolarının devamını getireceğim arkadaşlar. Yani böyle kanalımıza hiç aratmıyorduk değil mi böyle falan videolar arkadaşlar, böyle eğlence. Şimdi de arkadaşlar bu birinci bir de ilk eğlence videomuz oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar kanalımıza mutlaka abone olmayı ve bak sadece 2 saniyenizi alacak. Bakın arkadaşlar zil tuşuna bir de arkadaşlar abone ol tuşuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar beğenirseniz de arkadaşlar çok mutlu olurum arkadaşlar. Arkadaşlar ne olsunuz arkadaşlar? Like bir de abone olun arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Bir de like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bakın dedim arkadaşlar. 24 saatte arkadaşlar 5000 like bekliyorum arkadaşlar. 24 saatte arkadaşlar sizden 5000 like bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, zaman geçmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Evet şu an izliyoruz. Evet. Arkadaşlar şu an izliyoruz, sesini de aç. Evet arkadaşlar şöyle bir şeyler yapıyorlar işte. Ya arkadaşlar birazcık konuşmam kötü mü ya yorumlarda ya, ama arkadaşlar yani herkesin böyle konuşabilir. Ya arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar Onur Umur'a da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Deniz Umur'a da arkadaşlar. Onlar benim arkadaşlar. Onur Umur benim abim oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar yani Onur abimi çok seviyorum ya. O benim biricik abimdir ya. Arkadaşlar ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar videomuzu izliyoruz. Evet. İşte arkadaşlar artık video çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Onur Umur da devam ediyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar hepimiz devam ediyoruz yani bak. Artık video çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar korku videomu isterseniz, komedi mi, kuş kısmı mı, eğlence mi, hangi videoyu izlersiniz arkadaşlar yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da atın, çok sevinirim. Ha böyle seviniyoruz yani. Arkadaşlar yani ben anlamadım. Nasıl böyle şey yapıyorlar ya? Değil mi? Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın hangi serileri istiyorsunuz? Kurt Adam serilerini mi, Slenderman mi, Katil Öğretmen Baldi mi, Slenderman mi? Bütün şeylerin yoruma yazın hangi videoları istiyorsanız. Hadi bakalım arkadaşlar videomuzu izliyoruz. Evet arkadaşlar. Adam da. Arkadaşlar nasıl yapıyorlar değil mi? Korkadan Slenderman serilerinin devamını istiyorsanız arkadaşlar çekelim arkadaşlar. Siz istiyorsanız yorum kısmına yazın. Kurt acam. Bakın arkadaşlar ya. Vallahi çok yetenekli. Elleri çok zeka, bir de arkadaşlar çok yetenekli ha. Çok yetenekli. Vay be bu zeka bizde, bak bu el tasarımı bende de var aslında. Onur abim de bende de var. Onur Umur'da da var. Vallahi bak ben de aslında havuz yapmayı çok seviyorum böyle yani evin içinde. Ya bak biz deniz havuzu çok seviyoruz yani. Şaka mı?
konuşmuyorlar ya. Hayır konuşsanıza aga. Hiç konuşmuyorlar. Ama bak bu yetenekli. Elleri çok yetenekli yani. Güzel. Bak böyle el tasarımlar da çok güzel. Ben şu an biz şu an şok olduk ya. Şok oldum resmen arkadaşlar. Ya bak bu kaydıraklı havuzları nasıl yapıyorlar arkadaşlar değil mi? Neyse arkadaşlar izliyoruz bakalım nasıl olacak. Evde havuz. Kaydıraklı havuzlar ne? Hayır. İlkel doğada hayatta kalmak. Bakın okumuyor zaten. İlkel doğada havuzda ev yapmak. Orada 2018 kulağı okuyor. İlkel doğada havuzda ev yapmak. Ama çok güzel ha. Ne izliyoruz? Arkadaşlar güzel bir video olacağına emin misiniz? Arkadaşlar şu an Mersin acayip soğuk arkadaşlar. Yani yağmur yağıyor, felaket. Ama hava iyi yani. Yani birazcık soğuk. Ben şu an kısa kolluyla şortum ama arkadaşlar hava birazcık sıcak. Biz klimayı çalıştırıyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Sıcakta yani klimanın derecesi tam 58'de yani. Çok sıcak 30'da. 30 derecede. Çok sıcak. Klima çok çalışıyor. Ben kısa kolluyla şortum. Yani dışarısı birazcık sıcak ama biz klimayı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yani. Antalya çok sıcak, çok derecelik sıcaklık var. Ama birazcık değil mi? Birazcık değil. Yani şu an Onur abimle Mersin'in ucundayız. Yani biz Antalya'da yaşıyoruz genellikle ama Mersin'in ucundayız. Antalya'da güzel arkadaşlar gitmeyi deneyelim. Yani. Akşam arkadaşlar bakın şimdi havuzlara suyu dolduracağım. Bak öyle yapınca havuzlara şimdi suyu da dolduruyorum. Güzel ama oldu ha. Vay. Biraz çıkalım ya. Nasıl? O bak ya. Alim. Ya bak gidiyorum. Bir saniye. Heh. Şuraya bakalım nasıl gidiyorum. Baksanıza arkadaşlar doldurdular. Bak gerçekten girdiler ya. Güzel mi?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar gördük arkadaşlar, nasıl havuz yapımını. Bir de doldular, içine de girdiler arkadaşlar. İşte bakın, böyle yüzüyorlar. Gördünüz mü arkadaşlar, böyle de yüzüyorlar arkadaşlar, böyle yüzme gibi yüzüyorlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Aşağı beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olmayı da unutmayın arkadaşlar. Diğerki videolarımızda arkadaşlar görüşmek üzere arkadaşlar. 24 saatte arkadaşlar 5000 like bekliyorum arkadaşlar. Diğerki videolarımızda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Size çok seviyorum. Kendinize bakın. Bay bay. Evet. Bay bay. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Eğer bu videoya 10.000 like gelirse korku videonun devamı gelecektir. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.